Pinasa kay Bituin, lumipad, pinasa, Escala, Wow! Belga, paso number 14, ang ganda nun, Gandang pasa! basket for two. Paso number 14, Gandang pasa! Escala, Gandang ikot ang 14 bola. seconds, 14, wala, Ball, number dibaw. 1, Binato, wala, number 10, sa kanila ulit, 10 seconds, Bang! Umama. Benji, dikita mo na! Hoy, what a steal! Grabe! Escala. Grabe yung pasa yun! Highlights na yun, highlights na yun! Escala, to number 31. 31 moving. Inasa kay Escala. Escala! Grabe! Escala, bumawi. Ang ganda ng face. Banda! Nakita niyo ba yung... Escala, bumawi. 3 minutes. Escala, basket for 2. Escala, Dubai. Qatar King, basketballist ng Liga ng mga... Escala! Grabe! Bini... Samonte for 3. Samonte for 3, wala. Manila ulit. Gandang pasa oh! Basket.